lunene inho wano. Twatukira mu mbeera enungi ey'okweyagala, amatooke gaali mangi n'ebyenhandha nga bingi ku kyalo kino. Twalemererwa okwira twatandika okusoma e Bukatabira awo primary school awo. Ekyokuna nkisomera Bukatabira paka kya mukaaga. Kale namala nairayo namala P7 e Buganda mu isomero lyebeta Ntunda. Nga awo embeera etereire? Embeera olwo nga etereire. Buti e Buganda mu kwirayo, wairayo waja waani eyo? Na ndi kwirayo baba yali tatunze. Muzeeyi yali tatunzeeyo twalumukayo bulumuke twaira owaife era. Buti mu kuja wayagaana yaani? Nayagaana bamaama abandi ne ba brother baaliyo abakulu. Kabiri omukaire okwo tiyali aidye eno? Ma muzeeyi yali n'abakazi bangi. Hey. Abandi yabalekayo abandi yalumuka nabo. So twatuuka ere nga abantu Yalekayo bameka ere? Eri yalekayo abakazi nga bana. Ate eno? Eno yali aidye na babiri. Yalina abakazi mukaaga? Yes, sebo. Iwe olina bameka? Nze nina abakazi babiri. Totuukiriza baba kye yakola? Kya baba tikikole kuba era emyaka gimpoireku. Sebo, sebo, Aha, buti bw'ojja n'okola P7. Nkola P7 entunda awo. Najja nasoma ku BLK Muwonge Secondary School awo ne paka senior 4. Najja Nazigo nasoma obusomesa Nazigo PTC nasoma obusomesa. Eno e Kayunga. E Kayunga. Era namala okusoma obusomesa nalumukako enayira eno. Ng'era baba nali kola omulimu gw'okusomesa. Baba nga nali kunsomesa. Yandeeta ku namala obusomesa naira enanga mu primary school wale. Natandika okusomesa primary sebo. Wasookera mu kibiina kyakumi okusomesa? Kyakusatu paka kyakuna. Nsomesa abaana bulungi. Era twabisanga abaana bulungi. No UPE bwaidira. Museveni yayingiza abaana bangi mu masomero. Emirimu gyabanga mingi. Twajja mu maiso n'okusomesa sebo. Mu busomesa wabuwangalamu emyaka emeka ng'okali kuvuka head teacher? Nali musaadha mukudukudu ekimala, nali musaadha mwesigwa ate omukudukudu. Headmaster by then yaliwo yambonamu ekyomugaso yanfuula deputy finance. Natandika okuba mu office nga nsoloza sente dh'eisomero. Mu nkola ennungi bwe yali kati bayenda bagaziye amasomero mu Malongo muno. Bakodinga amasomero amayaaka. Headmaster yambonamu that talent. Tyasomesa ino myaka ebiri gyoka bampa eisomero naba acting headmaster e St Barbara Namadi wano. Naba acting okumala emyaka nga ebiri nga tukaali ku Great Iganga. Kati basala bayuge nga tuwedi tuli mu system natekinga over nafuuka confirmed substantive. Ekikya wale mu kutandika wale okutandika okusomesa baali bakuwa omusaala gwa sente mitwalo twatandika ku mitwalo mu myaka eyo twatandika ku mitwalo 7.5 buli mwezi buli batuwa omusaala 7.5 buli mwezi. Ebiseera ebyo gwa gyalidde kumala bulungi. Nga ti nali nkaali mu single nga mbona nga ndinkolera ino era nalowooza nti nja kuba mugaiga ino. Kubanga esente dhaali ningi nga kitole kya sabuni kya nusu bibiri. Ekitole kya sabuni. By then, yes. Bw'otoola ku 75,000 osigaza 74,800. Kati ebintu byali easy ku access nga byangu. Standard of living yali nnungi. Ate ng'oli oviira wa baba. Ate nviira wa baba. Ebyenhandha eyo tugula bya nusu bitaano. Bisatu. So nga ekyenhandha ekyanga kya siringi bisatu. Nusu bisatu emputa engege. N'okuwa obuwe. Kuba twali n'abazaire abavubi nga batuleetera buleeta ebyenhandha abasomesa babe batuleetera buleetere. Ng'abasomesa. Ng'abasomesa. Omulimu gwatunumira inho twasomesa bulungi awo bwe nafunira akasimple promotion eyo bantwala e Namadi ku acting nga head teacher. Kiki ky'otasobola kwerabira ka kibe kyali kirungi oba kibi ng'owabeera omusomesa? Kye ntasobola kwerabira. Ky'osobola okuwairaku n'abaana oti bana enabeera omusomesa wa primary. Kye ntasobola kwerabira bwe nabeera omusomesa wa primary twali n'abazaire abalungi einho. Abazaire baife inho abasaadha baali balungi nga batulabirira, batufaaku inho, batuliisa bulungi kyokka ekyo siyinza kukyerabira abasaadha b'enanga abo abasaadha baali balungi. Okukuliisa obulungi n'okuligha. Kutuleetera ebikozesebwa nga bekola mu mulimu gwabwe bonabona esukaali kilo bakuleeteire waka. Oba oli agho sabuuni babaleeteire, oba oli agho batuleeteire ebyenhandha nga mulyaku bye mwenda. Omwoyo gwali mulungi.